Haaix, mbuo yietc kaaix mienh muoz. Ih hnoi se Tuesday orqc, mbuo nyei thứ ba norm ziangh hoc se yie kaaix 10 norm ziangh hoc aqv. 10 norm ziangh hoc ih hnoi zungv duqv qiex hnoi orqc. A'hnoi nyiec hnoi loh. A'hnoi qiex hnoi yie maiv ziux video maiv live stream bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo mangc aqv. Weic zuqc yie maiv nangc maaih ziangh hoc, maiv nangc duqv kungx orqc. Naaiv yie ziux diqv dien yie zoux nyei gong daaih bun mbuo mangc oc. Nyiec hnoi yie zungv live stream aqv. Guonv nor se maiv gaengh, yie se yiem biauv zoux deix naaiv lorqc. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv mbuo hiuv duqv orqc. Naaiv ninh mbuo gorngv, mbuo gorngv zoux deix zeiv wuov. Naaiv zoux camv nyei zoux aav lamh deix 2000 kuaaiv. Aav lamh deix 2000 kuaaiv nor, zoux ziangx, zoux maiv gaengh ziangx. Haaix deix mbuo, haaix deix zorqv daaih netv camv deix, yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei. Naaiv yie netv kuaaiv daaih bun mbuo mangc. Mbuo hnangv nor deix, mbuo netv liuz yietc kuaaiv orqc. Naaiv gorngv taux haaix dauh mbuoqc-doic ninh mbuo mingh cingv mienh zoux cing-jaa nor se ninh mbuo zorqv mbuox haaix dauh zorqv kaeqv nyei mbuox fiev daaih an jienv naaiv. Fiev daaih an jienv naaiv se mbuo se nor deix zipv daaih. Dongh diuh naaiv yie, mv kuaaiv naaiv yie zipv daaih bun mbuo mbuoqc-doic mbuo mangc. Naaiv lorqc hnangv yie mbuo nyei zeiv, yie mbuo zoux zeiv se hnangv nor deix oc. Dongh yie gorngv, yie lorqc gorngv mbuox mbuo mbuoqc-doic zoux zeiv nor wuov orqc. Zoux zeiv zoux cing-jaa weic zuqc naaiv se yie nyei gong, nyei gong se zoux naaiv lorqc mv deix se. Naaiv duqv yietc kuaaiv daaih oc. Beiv duqv mbuo mangc duqv zien mv zien orqc. Haaix dauh mangc duqv buatc nor mbuo siev zengv zanv like oc. Tie zanv like, share norm video. Oc, naaiv duqv yietc kuaaiv zeiv naaiv lorqc. Naaiv yie ziux ndaangc, ziux daaih bun mbuo mangc. Hnangv deix naaiv se duqv yietc kuaaiv zeiv daaih. Naaiv ninh maaih norm dorngx faapv zengv naaiv orqc. Maaih norm dorngx faapv zengv. Naaiv se zoux yietc kuaaiv zeiv daaih bun mbuo zoux cing-jaa lorqc. Naaiv yie nongc dongh norm maaih in naaiv, zoux zeiv naaiv dongh nor naaiv lorqc. Dongh nor orqc. Dongh nor print Canon, Canon. Dongh nor daaih zoux zeiv naaiv. Mv buov zeiv naaiv mbuo mienh muoz, yie netv duqv camv haic nyei. Ndau naaiv deix caux zengv ndau ga'ndiev naaiv. Naaiv orqc. Naaiv yie zungv, yie in nzengc daaih loh. In ziangx nzengc daaih loh. Yie in ziangx daaih se, hitv se, mbuo se hnangv deix, yie hnangv nor deix zoux daaih ninh nziaamv nziaamv nyei mbuo, mienh muoz mbuo nongc kaqv zoux hnyouv ndau deix oc. Nzuqc baav hnangv deix yie ziux daaih ninh maiv nangc zien. Hnangv naaiv mbuo oix zoux duqv yietc kuaaiv zeiv se hnangv deix. Naaiv yie aengx netv kuaaiv daaih bun mbuo mangc. Naaiv ziex ziangx ndaangc ninh hnangv nor deix orqc. Naaiv yietc kuaaiv ni, yietc kuaaiv se hnangv deix. Mbuo aengx zoux kuaaiv daaih. Mbuo zoux kuaaiv daaih se, hitv se mbuo zorqv wuov deix jauv, zorqv deix ga'naaiv nyouh daaih mbuo waac zengv ndau. Waac zengv liuz mbuo aengx zorqv kuaaiv daaih, mbuo an fungc deix nor an bun ninh horpc mingh. An fungc nor an bun ninh horpc mingh, an nzueic mingh hoz naaiv. Hnangv nor deix hnangv orqc. Hnangv nor deix se duqv yietc kuaaiv daaih ni. Duqv yietc kuaaiv daaih. Naaiv se yie nyei gong lorqc. Yie nyei gong se hnangv nor deix zoux. Ziux diqv dien hnangv oc. Gan zengv nor yie maaih camv haic, ndor aengx maaih deix wuov. Ndor maaih yietc tongv orqc. Maaih yietc tongv maiv gaengh zoux duqv. Gorngv diqv dien mbuox mbuo muoz-doic hnangv deix yie zoux diuh gong hnangv orqc. Maaih deix muoz-doic se naaic gaax yie zoux haaix nyungc gong orqc. Gong nor mbuo zoux camv haic nyei oc. Gong zoux gong camv haic nyei oc. Ih binc zoux gong, ih binc mangc, ih binc zorqv sou mienv mangc haic naaiv. Sou Yie binc mangc sou. Yie binc mangc deix sou naaiv. Yie binc mbuo, yie binc mangc deix sou. Naaiv mangc daaih tengx mbuo ganh nyei buonv-sin, aengx tengx haaix dauh, tengx duqv muoz-doic haic orqc, tengx duqv mbu'ziex se tengx naaiv. Dongh buonv sou naaiv se dongh yie gorngv ndie, gorngv taux ndie nyei jauv hlaax yietc kaaix yiem naaiv. Gorngv taux mbuo haaix dauh muoz-doic, mbuo oix hiuv duqv dongh naaic diuh ndie nyei mbuo heuc haaix nyungc ndie mbuox nor se naaiv buonv sou ninh zungv maaih wuov, maaih zengv อังกฤษ nzaangc an zengv wuov nyei. Aengx cuotv liuz nor mbuo aengx mangc deix baav buonv. Cuotv liuz mbuo aengx mangc deix baav buonv sou hlaax. Mv deix naaiv zungv maiv hiuv duqv camv lorqc. Hiuv duqv deix baav deix baav. Hnangv naaiv, beiv duqv mbuo muoz-doic mbuo mangc duqv zien mv zien orqc. Nzunc baav hnangv nor deix, hnangv nor deix ziux daaih ninh kuv ganh nyungc mi'aqv. Ninh nzaangc ninh daux zuqc mingh orqc. Nzaangc ninh daux zuqc mingh nor mbuo maiv nangc hiuv duqv, maiv nangc zien, mangc maiv nangc zien haic ninh zungv maaih nyei. Aengx liuz aengx cuotv mingh nor, naaiv hitv mbuo muoz-doic mbuo aengx mangc zengv yie aengx zingh dangh ziux TV orqc. Naaiv yie aengx ziux zengv ndau wuov ga'naaiv gorngv ndie nyei jauv naaiv. Yie gorngv yie norm TV naaiv oc. Yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc. Ih hnoi naaiv nyei gong se mangc nor oc. Naaiv se yie gorngv wuov Iu-Mienh TV 2 naaiv. Mv zungh se ndau wuov 37. Mbuo mienh muoz a'loc gorngv se 37 nor wuov ninh se wuov nangh ngaatc ndoih dongh diuh naaiv. Ninh maaih siec kuaaiv norm naaiv, ninh zingh dorng lunx naaiv. Yie gorngv dongh buonv naaiv yietc kaaix naaiv oc, dongh ninh nyei mbuox naaiv ninh yie fiev zengv naaiv bun mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo mangc naaiv oc. Gorngv taux haaix dauh muoz-doic mbuo yiem huaav nyeic guoqv nyei muoz-doic fai mbuo yiem Taiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv mbuo maiv hiuv duqv yie mbuo nyei Việt Nam nyei nzaangc, maiv hiuv duqv Việt Nam nyei mbuox nor, meih mbuo mangc naaiv oc. Naaiv oc, naaiv yie zingh dorng yie ziux zengv naaiv ni. Yie ziux zengv. Naaiv mbuo gorngv mbuox meih mbuo oix mangc dongh naaiv norm, dongh naaiv buoqv ndie, meih mbuo bieqc naaiv Iu-Mienh TV 2 naaiv oc. Oc, naaiv maaih dauh mienh sieqv dorn gouv zengv biou se siqv naaiv. Ninh maaih 1300 dauh lengh dauh mienh muoz aqv, ninh mbuo zungv oix dongh naaiv norm naaiv. Nor se meih mbuo mangc naaiv oc. Hnangv nor deix gorngv hnangv oc. Meih mbuo haaix dauh oix mangc nyei za'gengh oix hiuv duqv qiemx zuqc, oix zuqc dongh mv buoqv ndie mienh nor meih mbuo yietc kaaix mangc dongh naaiv oc. Meih mbuo gunv bieqc wuov YouTube mingh, gunv bieqc YouTube mingh se mborqv zengv fiev zengv nzaangc Iu-Mienh TV 2 nor se meih mbuo hiuv duqv aqv. Meih mbuo buatc naaiv aqv. Buatc naaiv nor se nqaang daaih, hoz daaih dongh naaiv gaeng Iu-Mienh naaiv, dongh hnangv nitv mbuo muoz-doic mbuo zingh dorng mangc zengv, yie zingh dorng live stream zengv ndau wuov Iu-Mienh naaiv nor se hoz daaih yie maiv ziux ndie yiem dongh norm YouTube aqv. Yie maiv ziux ndie yiem YouTube, dongh norm YouTube Iu-Mienh nor yie ziux qiex wuov norm dorngx wuov, ndau wuov Iu-Mienh TV 2 mingh. Weic zuqc hnangv ndau wuov mbuo gorngv mbuo lorpc zorpc daaih nor maaih deix oix mangc nyei, maaih deix mv oix mangc. Gorngv taux dauh muoz-doic mbuo oix mangc yie mbuo naaiv dorngx nzueic dorngx dauh aqv fai mbuo Iu-Mienh gorngv Iu-Mienh waac aqv fai se zoux cing-jaa meic nyungc nor mbuo yietc kaaix yiem dongh naaiv norm Iu-Mienh naaiv. Aengx cuotv liuz nor se aengx gorngv taux zoux buoqv ndie nyei jauv, ndie-miev nyei jauv, yie nziaauc meih mbuo fungc deix norm longc, fungc deix norm hnangv wuov. Hnangv naaiv nor se yietc kaaix yiem wuov Iu-Mienh TV 2 oc. Meih mbuo muoz-doic mbuo haaix dauh duqv buatc nyei nor mbuo yietc kaaix hello, mbuo yietc kaaix wuov qiex naaiv Iu-Mienh TV 2 mingh tengx yie zorqv zengv naaiv oc. Yie za'gengh maaih deix camv mienh muoz meih mbuo maiv hiuv duqv nor yie zungv oix dorh zengv meih mbuo qiex diqv dien naaiv bun meih mbuo mangc diqv dien. Hnangv naaiv meih mbuo mborqv bieqc naaiv YouTube mingh oc. Meih mbuo mborqv bieqc naaiv YouTube mingh se meih mbuo lorz ndau nor maaih norm dorngx sotv naaiv fai dimc giemx naaiv meih mbuo fiev zengv Iu-Mienh TV 2. Meih mbuo gunv hnangv nor deix fiev zengv oc. Naaiv oc, meih mbuo fiev zengv hnangv nor deix Iu-Mienh DV2 nor meih mbuo nyanc enter. Naaiv se dongh dauh mienh sieqv dorn naaiv Iu-Mienh DV2 naaiv, hnangv ninh zingh dorng maaih 1300 dauh naaiv oc. 1300 dauh nor meih mbuo zatv bieqc naaiv mingh. Liuz aqv, dongh mv buoqv naaiv se yietc kaaix yie nyei video yiem naaiv oc. Buoqv naaiv se maaih camv dauh guonv se hoz daaih yie maiv ziux dongh mv buoqv zoux cing-jaa gauv mv buoqv ndie yiem naaiv Iu-Mienh DV2 aqv. Yie ziux yietc kaaix ndie miev meix nyungc yiem naaiv norm Iu-Mienh DV2 naaiv oc. Yangh ih hnyangx ziex, yangh ih hnyangx ziex nor se yietc kaaix yie ziux an naaiv. Dongh naaiv hnangv mbuo mangc. Yie gaeqv mingh, yie aengx liouh diqv dien duan nor, liouh deix ninh nyei guan. Nor weic zuqc mbuo maiv gaeqv guan se funx dorh, guan se ninh zoux ndie maiv nangc henv. Mbuo camv buonc mbuo gaeqv ninh normh caux zengv ninh guaih. Iu-Mienh DV2 naaiv, ninh guaih ninh daaih zoux duqv ndie henv. Dongh hnangv yie deix video yie ziux yiem wuov nyei channel Iu-Mienh zungv maaih video yie zungv gorngv diqv dien bun mbuo muoz-doic mbuo hnangv deix hiuv duqv oc. Haaix dauh muoz-doic mbuo zingh mienh muoz mbuo mangc mv nangc zien deix, ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau, yie ziux zien deix. Haaix dauh muoz-doic mbuo oix zuqc ndie-miev nyei jauv nyei oc, mbuo za'gengh haiz oix zuqc qiemx zuqc hiuv duqv haaix dauh haaix norm dorngx maaih dongh mv diuh ndie meih mbuo maiv hiuv duqv ninh longc caux nyungc nor meih mbuo Mbuo kaaix muoz-doic, yie cingx dorng gorngv waac nor yie tov meih mbuo mv gaengh heuc bie oc. A'dangh yie daaih aengx ko mingh bun meih mbuo nqa'haav. Meih mbuo heuc liuz yie nor yie gorngv waac gorngv mv benx aqv. Yie kaaix muoz-doic zoux hnyouv ndaauv deix oc, maaih i buo dauh muoz-doic nor meih mbuo heuc yie nor yie caux muoz-doic mbuo gorngv mv benx waac oc. Yie gorngv gorngv nor yietc deix dangh ninh aengx ndortv mingh. Nor qangv gorngv taux wuov ndie-miev haaix dauh muoz-doic mbuo za'gengh oix nyei nor, mbuo faaux naaic Iu-Mienh TV2 oc, meih mbuo zatv zengv naaic nor meih mbuo hiuv duqv aqv. Naaic yie gorngv diqv dien daaih bun mbuo kaaix hiuv duqv mv baac hoz daaih yie maiv ziux ndie-miev yiem dongh naaiv norm YouTube Iu-Mienh naaiv oc. Yie ziux bung mingh nor meih mbuo aengx longc aqv buatc. Heuc nor nzuqc baav aengx maiv naaic hiuv duqv. Yie nyei Facebook yiem ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev ninh maaih nyei oc. Yie maaih nickname Facebook yiem ndau ga'ndiev wuov. Aengx mbuo muoz-doic haaix dauh mbuo oix caux yie gorngv waac nor meih mbuo gunv ndau ga'ndiev ninh maaih zengv Facebook wuov. Haaix dauh oix nor se meih mbuo kaaix hnangv deix caux yie gorngv waac oc. Yiem ndau ga'ndiev video ga'ndiev maaih zengv Facebook, maaih zengv wuov link Facebook wuov. Yie kaaix hnangv nor deix oc. Aengx caux dongh naaiv dauh Melania Chin se yiem haaix norm dorngx yie mv nangc hiuv duqv orqc. Dangh naaiv dauh baeqv fai zuoqc fai dorc fai gorx fai orqc, oix caux yie zoux a'nziaauc doic yiem Facebook nor meih zorqv meih nyei nick Facebook daaih. Orqc, laengz zingh oc. Laengz zingh camv yiem California orqc. Gorngv taux meih oix caux yie zoux a'nziaauc doic, zorqv yie zoux a'nziaauc doic nor, oix zorqv yie zoux a'nziaauc doic nor meih mbuo zorqv meih mbuo nyei nick Facebook daaih an zengv ndau ga'ndiev, fiev an zengv naaic oc. Zorqv ninh link Facebook daaih an zengv ga'ndiev nor, dangh yie live stream ziangx nor yie aengx caux mbuox meih mbuo nqapv meih mbuo daaih zoux a'nziaauc doic. Laengz zingh oc. California, yie yiem naaiv Việt Nam orqc. Haaix dauh muoz-doic mbuo, mbuo oix caux yie, zorqv yie zoux bungx youz doic nyei nor se, jang se cin. Dangh yie lorz, dangh yie lorz meih oc. Beiv duqv caux meih zoux a'nziaauc doic nyei fai mv gaengh orqc? Gorngv taux mbuo mangc ninh guaengv ninh mbuov nyei orqc. Ninh mbuov nyei, caux zengv ninh nyei normh se i bung. Haaix dauh yie fiev bieqc ndau daaih. Yie fiev bieqc ndau daaih dangh yie lorz. Mbuo mangc zien deix. Nzunc baav naaiv ninh zorqv mangc zien haic orqc. Aengx taux dengv ninh, ninh se mv diuh naaiv ninh se yietc diuh hmei. Dangh yie lorz mangc gaax oc, yie lorz caux baeqv beiv oc, mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc, heuc zoux haaix nyungc, dangh lorz yie daaih caux meih gorngv waac nqa'haav oc, laengz zingh camv. Naaiv gorngv taux mbuo muoz-doic haaix dauh, mbuo za'gengh oix nyei oc, oix zuqc meih mbuo tengx yie like oc, share, subscribe norm YouTube daaih bun yietc kaaix muoz-doic caux zengv mangc oc, aengx caux zengv naaiv hitv naaiv. Yie se maaih i norm oc, yie maaih i norm YouTube. Dongh norm YouTube Iu-Mienh caux Iu-Mienh TV High wuov, dongh hnangv yie zungv gorngv mbuox meih mbuo wuov. Nor se yangh naaiv norm hnyangx 2019 mingh oc, 2019 mingh nor se yie zungv aengx nongc kaav ziux deix zoux hitv naaiv hitv gong setv naaiv. Yie zoux ih hnoi nziang hnoi yie zoux ziangx deix gong. Naaiv, ih hnoi nziang hnoi yie zoux ziangx buov gong nor yie mingh sau nziaauc, ziux camv deix dorngx dauh bun mbuo kaaix muoz-doic nor se hnangv wuov yie gorngv a'ciangv ndaangc yie gorngv oc, mbuo Iu-Mienh gorngv zunh oc zoux hnangv wuov yie gorngv zoux vlog oc, vlog yietc kaaix mbuo Iu-Mienh gorngv mienh waac fai mingh laangz zaangc ziux daaih ziux mingh naaiv mingh wuov zoux cing-jaa meix nyungc gorngv zunh yietc baeqv nyungc nor yie ziux an dongh naaiv norm YouTube Iu-Mienh. Ih zanc yie zingh dorng gorngv waac naaiv oc, Iu-Mienh naaiv. Aengx liuz aqv, taux zoux ndie nyei jauv, jauv-gong, ndie-miev lorz haaix nor yietc kaaix yie an dongh naaiv norm, an naaiv norm Iu-Mienh TV High naaiv oc. Yietc kaaix yie an dongh naaiv norm Iu-Mienh TV High naaiv, meih mbuo mangc naaiv meih mbuo hiuv duqv. Naaiv oc, yie aengx ca'lengc gorngv ziex daaih bun meih mbuo. Naaiv Iu-Mienh TV High naaiv oc, meih mbuo faaux guaic mingh sotv. Meih mbuo bieqc naaiv Facebook naaiv, bieqc naaiv YouTube naaiv oc. Hnangv hitv meih mbuo zingh dorng yiem jienv naaiv YouTube naaiv. Yie ca'lengc gorngv ziex yietc nzunc daaih se yangh hitv mingh nzunc baav yie maiv gorngv aqv. Mbuo bieqc naaiv YouTube mingh meih mbuo lorz oc. Meih mbuo fiev nzaangc Iu-Mienh TV High. Iu-Mienh TV High naaiv. Meih mbuo bieqc naaiv oc. Nyanc fiev enter naaiv nor naaiv ninh cuotv daaih mv dauh mienh sieqv dorn naaiv. Ninh maaih hitv zingh dorng maaih 1373 dauh mienh muoz ninh zungv subscribe dongh naaiv norm naaiv nor meih mbuo zatv bieqc naaiv mingh meih mbuo tengx yie zatv zengv. Tengx yie zatv zengv ndau maaih norm nzangc siqv nor nor aqv. Hoz daaih dongh naaiv norm channel, dongh naaiv norm channel Iu-Mienh TV High naaiv se yie dongh mv buoqv nor yie cuotv guangc aqv oc. Hoz daaih dongh mv buoqv mbuo Iu-Mienh zoux cing-jaa leiz-latc meih nyungc gorngv waac dongh mv buoqv naaiv yie cuotv guangc yie maiv an naaiv Iu-Mienh TV High aqv. Nor yietc kaaix ndie-miev meih nyungc nor yie an naaiv oc. Yie an naaiv norm Iu-Mienh TV High naaiv nor, mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo duqv buatc nyei nor se meih mbuo, yie tov meih mbuo tengx yie bieqc naaiv norm Iu-Mienh TV High mingh meih mbuo tengx yie subscribe zengv zatv zengv nor se hoz daaih yie ziux wuov ndie-miev yiem dongh naaiv norm Iu-Mienh TV High nor meih mbuo duqv mangc oc. Mv zeiz yie maiv gorngv daaih dangh meih mbuo hoz daaih oc nzuqc baav. Yie maiv gorngv nor deix i ziex hnoi meih mbuo oix mangc ndie-miev gunv meih mbuo maiv aengx maiv duqv hiuv duqv se yie ziux yiem haaix norm norm dorngx. Naaiv yie gorngv deix dien. Naaiv dauh baeqv bei, loc heuc yie nor, zungv laengz zingh oc. Naaiv maaih camv mienh muoz ninh mbuo zungv yiem huaav California oc, maaih deix maaih camv mienh heuc daaih mbuo gorngv zunv gorngv ziangv deix nor ninh mbuo yiem huaav nyeic guoqv naaiv ninh mbuo cingx dorng aengx heuc yie nor yie nzieqc aqv. Yie nzieqc naaiv norm YouTube yiem live stream, live stream taux naaiv aqv. Yie nzieqc mingh aengx bieqc wuov Facebook caux ninh mbuo gorngv dangh waac nor se laengz zingh taux mbuo kaaix muoz-doic oc. Mbuo daaih mangc nyei nor mbuo siev zengv zatv norm like aengx caux zengv duqv la'kuqv share norm video bun camv mienh deix mangc. Aengx caux zengv mbuo aengx tengx yie subscribe oc. Tengx yie subscribe zengv nor hoz daaih yie ziux haaix norm video yie mbuo naaiv laangz fai mingh haaix norm dorngx laangz yie ziux duqv nor mbuo kaaix duqv mangc oc. Laengz zingh camv. Bye bye. Mbuo kaaix mienh muoz dauh dauh zungv baengh orn oc.